Oktoberip naajartornerani, tassa 26-aniit 28 ilanngullugu, hotelimi ingerlanneqartumik suliffeqarfiutilinnut namminersortunut pikkorissaaneq ingerlanneqarpoq. Arctic Circle Business aamma Innovation Greenland aaqqissuisoralugit. Pikkorissaasorineqarporlu Jens Jakob Lennart Sandgreen aamma taaneqartartoq JJ. Pikkorissaaneq taaguuserneqarsimavoq Incubator Week. Incubator Weekimi sammisagut qulequttat 11-liupput. Taakkua aallarnisaasunut namminersortunullu immaqaluunniit suliffeqarfiit inissereersimasut alloriaqqikkusuttut. Taakkununnga tulluarsaalluta qulequttat 11-illit aqqusaarpagut. Taava tassani aallarnisaasutut namminersortutullu aqqusaartakkat oqimaatsorujuusaramik. Uani periarfissinneqarput aqqusaariissallugit, eqqumaffigeriissallugit, eqqartoqatigeeriissallugit, qanorlu taakkua aporfiit qaangerneqartarnersut. Taavalu aallarnisaanermi uani uteqattaartumik sammisorujuuarput piviusoq uanga isigisara, imaassinnaagami sulli tassamma taanna piviusoq piginngikkaat. Taanna nammineq taanna piviusoq takorloortagaq iperaqallalaarlugu, ukua sullitassat piviusuat taakkuninngaanniillu isigisaaninngaanniit aporfigineqartartut, ajornartorsiutit aqqusaarneqartartut, taakkua eqqumaffigalugit pissutigalugu taakkua aaqqitassaammata siumut ingerlariaqqinnissatsinnut. Tassa taakkua aallarnisaasut akisussaaffigisartagaat siunissaq qanillisartarlugu ukua aporfigineqartartut ikilisarlugit. Namminersorlutik suliffeqarfiuteqartut aamma aallarnisaasunik taaneqarsinnaasut pikkorissarneqarneranni sammineqartut eqikkarlugit pikkorissaassutigiginik JJ oqarpoq. Sammititai nalinginnaasumik sivisunerusumik ingerlanneqartaraluarmata. Ullut 30 sivisussuseqartarpoq nalinginnaasumik. Qulequttat 26. Ima ilaanni aappassaaneeratta qulequttat ikinnerulaat. Ulloq ataaseq qulequtaq ataaseq. Taava una ullut pingasuugami qulequttat tamakkinngikkaluarlugit una imaqqortoorujummik, pikkunartorujummik, eqqarsartitsinartorujussuarmik aqqusaagaqaqattaapallalluni. Taava uani tunniunneqartartoq akisussaaffigissaartutut, kiffaanngissuseqartutullu, inunnut allanut tunngaveqanngitsutut eqqarsartariaaseq. Pikkorissaqataasut ilai qangalili namminersorlutik suliffeqarfiuteqareerput, ilarpassuili nutaajupput ukiuni kingullerni suliffeqarfittut namminersortutut aallarnisarsimasut, kiisalu namminersortutut maannakkut aallarnisarnialersut. Ilai ukiorpassuit ingerlarsoreersut, millionerpassuarnik kaaviiaartitsereertartut, kisianni alloriaqqinnissaminut piareertut. Taavalu suli suliffeqarfimmik pilersitsinngikkaluartut. Ilisimasaqarusuttut aallarnisaasuulluniuna inuuneq qanoq ittoq. Taava akoraangatsigit aallarnisaasut inissereernikullu. Tassa, tassani piginnaasarpassuit ilisimasarpassuillu paarlaasseqatigiilertartut nukkannartorujummik. Pikkorissaqataasut assigiinngiiaartunik misilittagaqarluareerput. Jens Jaakulu aperaara taakku misilittagaqarluareeraluarlutik suut paasisaqarfigerusunneraat. Uani maluginiarpara piginnaasarpassuit. Taavalu qunusarneq alloriaqqinnissamut. Misigisimasarneq, aningaasanik amigartooqaneq aallarnisarnissamut. Uani tupaallaassuutiginerpaavara silattuaq qeqatileratta. Taakkua qunussutigisartagagut, misigissutigisartakkagut amigaataasut. Naa taakku amigaataanngillat, piginnaasat tamaasa pigereerpagut. Uagununa immitsinnut qamani paassutigut inisseriarutsigit tassa alloriaqattaalernissatsinnut piareertartugut. Tamaani piginnaasarpassuit, periarfissarpassuit qanillileriasaartaramik ullormiit ullormut aallartinneqarsinnaasartut. Jens Jakob maluginiarsimanerarpaa namminersorlutik misilittagaqarluareersut ilisimasariaqakkanik allanik aamma pisariaqartitsisut, danskisullu oqaatigisaa netværk, tassa attaveqatigiiaat, taakkunanilu peqataalluaraanni ilisimasassat annaasaqarfiginagit ingerlajuartoqarsinnaasoq. Ingerlariaqqikkusuttaraluarput kisianni periarfissat ersarinnginnamik. Periarfissat ersarittarput ukua netværkersinnaagaanni saqqummissimalluarluni. Kisianni una kiserliorneq uteqattaartuusariarami. Taava periarfissat assigiinngitsut imaassinnaasartoq, at man går glip af dem. Taamatut ineriartoqqinnissamut, alloriaqqinnissamut kiserliortarneq taanna piiarniarsaralugu, taanna uteqattaartuusarpoq. Namminersorluni suliffiuteqarnermi sorpassuit aqqusaagassaasarput, ilaat oqinnerusut, ilaalli tamaviaarnarnerusut. Jensiaku aperaara suut aporfigineqarnerusarnersut. Immaqa una eqqarsaasiamut takorluugaq iperarsinnaanissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Taava ukua ajornartorsiutit piviusut uteqattaartut aporfigineqartartulluunniit, taakkua eqqumaffiginerullugit. Taavalu una misigisimajuarneq aningaasanik amigaateqarneq. Kisianni ajornartorsiummik aaqqiiguit, tassa taakku ukua inuit naleqartittagaat aaqqinneqarnissaannut. Ajornartorsiummik eqqugaaqqasut akiliinissaminnik piareeqqapput taanna qaangernissaanut. Ajornartorsiummik aaqqiiguit aningaasat malinnaasarumaarput. Suli aaqqiisimanngikkuit kisianni oorinik piumallutit. Akeqanngitsumik oorinik piguit, akeqanngitsumik aamma taakkua atussuatit. Kisianni nammineq aningaasat taakkua pilersittalerukkit oqimaassinnaasumik. Atuleraangakkit mianersoqqinnaarlutit, eqqarsarluarlutit, atortarpatit, siunertaralugu taakkua oorit uteqqikkumaartut. Taava assigiinngitsorpassuupput apeqqutinnut peqqutaasinnaasartut. Taamaattumik una aamma una sivisulaartumik ingerlattaripput. Pikkunartorujussuuvoq. Taama oqarpoq Jens Jakob Lennart Sandgreen namminersortunut aallarnisaasunullu pikkorissaasoq. Jens Jakob pikkorissaanermini Innovation Greenland suliffigaa. Oqaatigaali suliffimmi allami siunnersortitut sulilertussaalluni. Ukiuni 12-ini namminersortutut nunatsinni misilittagaqarpoq. Nuummi illoqarfiup aviisianik namminersortutut ingerlatsisimalluni. Tamatuma kingorna nittartakkanik appinillu ilusilersuisartutut namminersortuusimavoq, ilaatigut Københavnimi New Yorkimilu sulisarsimalluni. Maannakkullu pikkorissaasartutut siunnersortitullu suliaqarluni. Pikkorissarneq naammassineqaqqammersoq peqataasut ilaat Heidi Ramsø, Lene Lennert kiisalu Mina Heilmann aallakaatitsivimmi pulaartoralugit Incubator Weekimi peqataanerat paasisassarsiorfigaakka. Uunga peqataarusussimavunga pissutigalugu nammineerlunga aallarnisaasuugama, namminersortuullunga, kukilerisutut Niels Paaminami piginnittuullunga. Taava soqutigersuarakku uunga nalunnginnakku arlaatigut iluaqutigisinnaallugu aallarnisaanerup tungaatigut. Nuumminngaanniit uteqqammerpunga Sisimiunut. Taava Sisimiut tikikkama eqqarsarpunga immaqami aallartiinnaruma elektrikeritut firmaliornissinni tamaasa. Namminersortuunngikkallarputit? Namminersortuuvunga massakkut. Namminersortuuvutit? Tikiinnaavillunga namminersulerpunga, tamaasa imaat akuersissutit pigaakka. Ingerlalluartorujussuuvunga. Uanga upernaaq namminersortutut aallartippunga zoneterapi massageinerlu ingerlataralugit. Januaarimi zoneterapimut ilinniarneq aallartippara. Taava tassa taanna siunertarigallarpara massakkumut. Soormitaava peqataarusussimavit, tassa aallarnisaasut aammalu namminersortoreersut tassani peqataapput ilaa? Apeqquterparuit assigiinngitsut nammineq uanga pigisakka, apeqqutiginikuusakka ACB-mut. Taava tassa ACB-mi oqaloqatiginninninni innersuussimavaa uunga Incubator Weekimut ilaassasunga. Taava taamaasillunga ilaavunga qujanartumik aamma pissarsiaqarnaqaaq. Linni, illit aamma taamatut innersuunneqarsimavit ilaasinnaasutit? Suu, tikeriarama attaviginikuuakka suliffeqarfippassuit, taava aamma Arctic Circle Business ilaanikuuvoq suliffeqarfinni taakkununnga. Taava ikiorusuttorujussuullunga saaffiginninnikuupput, taavalu assigiinngitsunik saqqummertoqaraangat aamma una, aamma una, aamma una. Taava aamma una ilannguteriarmat, ukiuattani misilittagaqaraluarlunga kisianni nalunngisassat amerlasoorujussuit nutaat paasivakka soorlu suut pinerugutsigit taava aningaasarsiorneq ajornannginnerulersinnaasoq. Mina, aamma immaqa ilimagisinnaavara innersuunneqarsimasutit tassunga ilaassasutit. Taamaappa? Ja, nammineerlunga apersornikuugama Nuummi aallarnisaasut, TTA pilersitaa aallarnisaasut immaqaluunniit Innovation Greenlandip pilersitaa aallarnisaasut. Taanna apeqqutiginikuugakku soqutigalugu. Taava sunaaffa aamma maani Sisimiuni pilersinneqartussaasoq. Taava qaammatit marluk sioqqullugit nalugereerpara maani pisussaasoq. Taava ullulerneqariarmat tilmelderpunga. Una tikilaarsinnaagutsigu soorlu namminersortunngornialeravit qanoq piareersimatigisimavit, tassami aamma imaannaanngitsumik alloriarneruvoq ila. Ja, qangali pilersaarutigipajaarnikuuara ukiuni tallimani. Taamaammat immaqa inississupajaareernikuuvoq maani Sisimiuni aallartinnissara. Taavalu aasaq periarfissaq takkussuutiinnaavinneranni tigunikuugakku taamatut aalajangerlunga naak coronaqaraluartoq. Taava massakkumut suli ingerlavoq. Linni, illit misilittagaqareersutut ilaavutit. Soorlu peqataanialeravit arlaatigut ingerlariaqqissutissanik pisariaqartitsisimavit soorlu namminersorluni aallarnisaasutut ingerlanerup iluatsinnissaa eqqarsaatigalugu? Pingaaruteqarsoraara uku nalunikuusakka problemformulering, KPI, tuniniagassaq qanoq tuniniassanerlugu, suna saqqummiutissanerlugu, imatuunnaanngitsoq qulliit ikkussuussinnaavakka, kisianni imatut suna qulleq amigaatigajuk. Soorlu apeqqutissat assigiinngitsorpassuit. Ukiorpassuit sullitaqarnikuullunga kisianni makku allaffissornertai amigaat tamaasa suliarisussanngorlugit nammineq immaqaluunniit tunniussuuttariaqalerlugit. Nammineerniarneq sakkortulaarpoq kisianni ajunngilaq. Heidi, illit nutaatut aallarnisaqqammerneраravit siornatigut tassa aalajangersimasumik suliffeqartarnikuullutit allarluinnarmillu suliaqarlutit. Soormitaava namminersortunngorusussimagit? Ukiut 40 nalleriartornerani eqqarsaaterparujuit, tassa uanga ukiukka. Eqqarsaaterparujuit takkussuuttalersimapput uanga susinnaavunga. Uanga suna soqutigivara, qanoq iliorsinnaavunga, periarfissat assigiinngitsut misissuataareerlugit ukiut tallimat, taanna anguniagara anguniarnikuuara. Aporfipparparpassuaqarnikuuvunga. Taavalu ukioq kingulleq aalajangivillunga aalajangerpunga tassa massakkut aallartissaanga, aporfikka aporfiginiarlakka ajunngilaq. Taava aallartikkama januaarimi atuarlunga, isumaqarlunga tassa aporfikka nunguttut. Kisianni sunaaffa sanninngaarmat corona aggertoq. Massakkut arriisaarutaagaluartoq kisianni passussinerit assigiinngitsut ingerlatarisarpakka ilinniakkakka taakku aallaavigalugit tunniussinnaasakka tunniussorlugit. Ilinniarnerit coronap nalaani kinguarsarneqarpa? Suu, atuaqatigisakka marsimi naammassisussat atuaqatigiunnaarlugit januaarimi ukiup nutaami atualertussat atuaqatigilertussanngornikuuakka taamaasillunga ukioq ataaseq kinguarpoq naammassinissaq. Miina, uani sammisasi assigiinngitsorpassuupput, pikkorissaasup oqaloqatiginerani paasivara taanna sammitikkaangamikku ullut amerlanerujussuit ullut 30 atortarai oqaatigivaa, kisiannili ilissi ullut pingasut tassa naalisarujussuarlugu sammivasi. Suunuku soqutiginarsimasut taassuma sammititai? Tassani ulluni pingasuni soqutiginartorujussuit amerlapput. Ingammik aamma uku pingaarnertut sunaana produkteq tuniniarniaripput, kikkunukua saaffiginiarigut aammalu minnerunngitsumik qanoq periuseqassanersugut. Periutsit aamma pingaaruteqarsuarneri ersarissineroqqipput immaqaluunniit eqqarsaatiginarneroqqipput. Soorlu assersuutigalugu, qanormaa, qanoq iliorluta taakkua ornissinnaagigut. Imaluunniit qanoq ililluta produkterput tuniniarsinnaavarput. Taavalu suut pikkoriffigut atorlugit, ujartorlugit qanoruna iliorutta tuniniarluarnerusinnaagipput. Tassa soorlu Miina eqqartugai amerlasoorujuit, utinngikkaluarlugit. Soorlu uanga nammineq aqqusaakkakka aamma takusinnaavara ilagisama aamma taanna pigisimassagaat eqqarsaaterparparuit takkussuuttarput, piumassuseq annertusangaarmat aallartikkusutat imaluunniit aallartikkusutap saniatigut susinnaavungarparpassuit. Taavalu taanna qimappallaannginnerani uunga uteqqittuaannarnissaq pingaaruteqassusia ersarissarneqartorujussuuvoq. Allamut pivallaarutta siunnerfipput katattoorsinnaagatsigu. Taanna eqqaarusussavara uanga. Soorlu Jens Jakob oqaatigivaa ila aamma ingerlassagussi namminersortutut aammalu naammattunik suliassaqarsinnaallutit aningaasarsiorsinnaallutit pissagussi taakku sullitassasi attaviginissaat aamma pilersittariaqarisi taamaalilluni immaqa automatiskimik suliassat takkussuuttuaannaavissapput. Sutigut isumassarsitinneqarpit taassuma eqqartugai aallaavigalugit? Eqqarsaatigerujussuartarakku uanga qanoruna iliorsinnaasunga. Taakku ukua inissitsiterneruakka eqqarsaatigisartakkama qanoq ajunngitsumik eqqarsartarsimanera, imaattornerua, inissinneruaat ulluni ukunani pingasuni aqqusaakkatsinnit. Taamatut oqarusussaanga uanga. Sussagaangama piareersarluarnissaq taanna uanga pingaartittarakku iluamillu suliarinissaa aamma siunnerfigiuaannartuullugu. Taamaattumik taakku ullut pingasut torraaqaat. Aamma imaqqortunermi ullut pingasut ingerlaneranni soorlu ulloq naasarparput informationerpassuit pisimallugit. Taava aamma kisianni iluaqutissaralutigit nalunagu taava aamma motivationinnarsuarlutik. Soorlu qanoq aallarnissaanermi amerlasarnermi ilaa eqqartukkat, eqqarsaatit taava tassani qanoq iliorarlugit naqqaniit imaluunniit eqqarsaatigeqqillugit allattulaarlugit eqqartorallutigit aamma allanik aamma inspirerertilluni. Nå, imaattarput taakku aamma branchit allat soorlu taamatut torraarsuarput. Linni, illit misilittagaqarluareersutut massakkut arlaatigut nutaarsiaqarpit Jens Jakob eqqartugaani immaqa siornatigut eqqarsaatigisarsimanngisatit? Taavalu taamaassimappat suut? Uku imaat ajornartorsiutigisinnaasat qulangeqattaarlugit taava takusinnaanngoraanni suut ajornartorsiutaasinnaasut, sooruna taakku ajornartorsiutaasut, taava tullia, taava tullia, taava tullia, imminut aperisaqattaarluni, soorlu oqaloqateqarluni imminut, kisianni imminut oqaluutiinnarluni. Taava utimut paasiniaqqillugu, taamaammat una taamaassimasoq. Taava immaqa una ajunnginnerussaaq tuniniarukku pitsaanerusoq. Akisunerugaluarluni immaqaluunniit. Elektrikeritut suliaqartuugavit ilimagisinnaavara suliassaqarniarneq taassuma tungaanut immaqa ajorpallaarnavianngitsoq nunatsinni aamma sanaartorneq ingerlanneqartuartuummat imaluunniit ukiut taakku kingulliit qiviarukkit namminersortutut soorlu suliassaqarniarneq qanoq ippa? Suliassaqarniarnerput nutaaq ajugaluarluta, sulisortaarpunga ingerlaannaq, suliaqaannavippugut marluulluta imaattoq. Ajornarpallaanngilaq Sisimiormioriarama, Sisimiormiorpassuit nalunnginnakkit taava ajornannginnaarpara, kisianni taanna pissanganartortaa, ukumi akilinngitsoorpata immaqaluunniit sullitarpummi akissaqanngippat, tamakkua eqqarsaatereerpassuit, soorlu kasuttoriartornersoq una akiligassaaq akilersimanngilat. Taakku aallaqqaammut pissanganalaarput kisianni iluarsisaqqaarpoq, eqqissiivillunga imaattussaanga, taava siunissami eqqarsaatiginikuugakku, vedvarende energi makku vandkraftværkeqariarami Sisimiut. Taava illorpassuit solcelleqanngillat. Uku solcelliunerusut, isumassarsiareerput, illuaqqanik atulereerput, taava immaqa pitsaanerulaamik saqqummiussinissaq, taavalu brandalarmit maani ikittunnguupput illoqarfimmi. Taava taakkua, yes, taakkua suliariniarlugit eqqarsaatigissavakka. Miina, illit kukilerisut taamatut suliassaqarniarnerup tungaatigut takorluukkatit qanoq issimappat, naatsorsuutigisattut ingerlasimavit? Naatsorsuutigisattut ingerlavoq, aamma annertusiartuaaginnaavipput, aamma Sisimiuni kukilerisoqannginnami imatut namminersortunik, taamaammat aammalu ukiuni arfineq-marlunni kukilerillattaasarnikuusakka, modeelerisarnikuusakka aamma utaqqinikuugamik ammaanissannut, taava upperalugu taamatut ammaanikuuvunga. Kukilerinerup saniatigut allanik aamma takorluugaqarpit suliassaasinnaasunik, taamaassimappat soorlu sunik? Assersuutigalugu Bryn og Vipper, Qimerissat Qarlullu suliaritinnissaat, taakku aamma soqutigineqartut nalunngilara, aamma nammineerlunga takorloorsinnaavara allanik behandlinginik aamma qanoq tilbydernissara. Oqarputit aatsaannguaq ila naatsorsuutigisattut ingerlallutit. Naatsorsuutigaagummi soorlu siunissami annertuunngoriartuaarusaassasut taanna suliariniakkat? Neriuppunga, aamma malugisarakku kukileritinnermi, kukileritinneruinnaannginnami, aamma imminut isumagitinnerugami, aamma maani Sisimiuni amigaataagami taakkua. Assersuutigalugu aamma Heidip taamatut passusisarnermini, aamma taanna misigissuseq assingupajaarsinnaavoq imminut isumagaluni. Taava aamma taanna atuisut tusarnaarluarnissaat, sunaana aaqqissinnaagiga, sunaana iluarineqartoq, taakkua tusarnaarluarnissaat pingaartippara, taamaalillunga paasisarakku takkuteqqikkusussasut, taavalu taamatut loyale kundinngortarlutik. Ja, pingaarsuarpoq, qanoruna. Takkuteqqittarnissaat, aap, suliassaasarnissaat. Heidi, illit zoneterapeut taanna toqqarnikuugakku tassa ingerlaviginiarlugu eqqaamaqqissaanngilara maani taamatut suliaqartoqareernersoq, kisianni naatsorsuutigisattut ingerlaleriartorpa soorlu siunissami naammattunik suliassaqartassagavit? Suu, soorunami aallaqqaammut nangiamisaarneq pigisorujussuunikuuara. Kisiannili inuit takkuttartut taakku amerlatsikkiartornerani, nå, aqqutissara ajunngitsoq paasiartuaarnikuullugu. Zoneterapi silarsuaani nammineq nutaajuvunga. Taava Sisimiormiut zoneterapiimik ilisimasaqarlualernissaat taanna aamma angorusuttorujussuuara. Iluaqutaasinnaaneri sumut qanorlu tusartikkusunnartorujussuuvoq. Aamma eqqarsaatinni ilaavoq, naluara piviusunngussanersoq, immaqa unnuit arlaat piumasunut aggertitsillunga, oqaluttuarlunga sunaana qanoruna, qanoruna iliortoqartartoq sumullu iluaqutaasinnaava. Taanna oqaluttuarisinnaallugu. Tassa eqqarsaatit kaavittuarput ila sorporujuit pilersinneqarsinnaagamik. Qularnanngilaq zoneterapi amerlasuut aamma qanoq isumaqartut nalunngikkaat, kisianni aamma immaqa ilaqassapput sunami taava aana. Ja. Oqaatsitsinnik nassuialaassagukku oqaluttualaarniaruk. Zoneterapi tassaavoq isikkatigut passussineq. Isikkatsinni punktinik toortaallunga imaluunniit massageriarlugit passussisarpunga. Taava isikkatsinninngaanniit timitta sinneranut sunniuteqarsinnaasarpoq, assersuutigiinnarsinnaavara, arlaatigut puatsigut nuakujulluta pisimagutta. Taava zoneterapeerinermi puaat nalaaniittut toortarnerisigut imaluunniit passunnerisigut nuammik aniatitsinerulertitsisinnaavugut. Imaluunniit anersaartuutitta pitsaanerusumik ingerlalernissaanut ikiorsiisinnaalluta. Assigiinngitsorpassuarnik peqarpoq. Taakkualu uanga isigapparparpassuit atorlugit ilikkariartortussaavara qanoruna ilioruma ikiugassara ikiorsinnaaganga. Passutaqanngikkuma ilikkagaqarnavianngilanga ilikkagassannik. Taamaattumik pisariaqartittorujorujussuuara isigapparpassuarnik passussinissara. Professionelinngussaaguma. Qularinngilara tappikani sammisasi assigiinngitsorpassuusut. Oqaluttuarilaarsinnaavisigit suut aamma pisariaqartitassasi namminersortutut eqqartornerisi, suunukua aamma isumassarsiat tunniunneqartut? Siumut pilersaarutit soorlu takorlooruminarsarsinnaanissaat. Tassani aamma ersarinnerulerput eqqartuinermi. Taavalu suna nammineq suliffeqarfiup tima iluani suna ajornartorsiutaanersoq. Soorlu ingerlalluarnissat tungaatigut. Taava taamaasillunga fokuserernerusinnaallugu taanna. Isumassarsiat latsiatut isigisinnaasara imaappoq. Qanoq sullitatta misigineraatigut. Taanna apersuutiginngisaannavipparput kingusinnaani, soorlu misissuisinnaavugut imaat, qulliikkutarput qanoq ippa, pitsaavaa, ila sapaatip akunnera qaangiuppat. Immaqaluunniit arlaat sullitarput, massaagiarput, iluaqutigisimaneraa taanna. Taava feedbacki pingaaruteqartorujussuugami uteqattaarluni paasiniarsaralugu suna ajunnginnerusumik sullissinnaavarput. Taava ukua apeqqutit, feedback imaattuinnaassanngillat akisassat aappi naamik. Kisianni imatuunerusoq, suna ajorinnginnerussagaluarpiuk qulleralugu imaluunniit suna ajorinnginnerussagaluarpiuk kukitit annernartarpat suliaritikkaangamik imaluunniit arlaat. Tassunga eqqaalaarsinnaavara aamma isumassarsiatsialattut aamma uanga taasinnaavara, qanoq. TTIP eqqartuineratigut soorlu takuleriataarakku, wow. Kalaallit Nunaanni kisimiillunga ilinniarsimasuuvunga, soorlu kukilerisutut. Taava tassani eqqarsaammersuarlunga, okay. Allanik aamma anginerusunik pilersaarusiorsinnaavunga. Sinerissamut aamma anngukkusussinnaasannik. Taava taakkua isumassarsiat latsialattut uannut takusinnaavakka. Imaluunniit aamma illoqarfinnut allanut suliartorsinnaallutit. Angalalaarlutit. Aallartipajaareerama, Nuummut uteqattaallattaalereerama, Maniitsuliaqqammerpunga aamma. Taava takorluukkakka taakkua piviusunngoriartornissaannut qanilliallattutut misigivakka. Qularnanngilaq arnarpassuit nalunngikkaat kukileritinneq qanoq kinguneqartarnersoq suliarineqareeraangata. Kisianni angutaalluni aamma eqqarsarnalaarami sunartarpiaavina kukilerisup suliarisaraa, taanna oqaluttuarilaarniaruk. Kukileritikkaanni kuki aaqqissorneqartaramik, amit toqunikut piiarlugit, kukiiarlugit, fiilerlugit. Tassa taakkua angutinut tulluarneruvoq taanna. Kisianni aamma arnat ukua atugaasorujussuugamik kukinut qalipaatit ullut 14-it 3 ugilluunniit atasartut. Taakkua soqutigineqarsuaramik. Danmarkikkunni nunalinu allani sungiusimagamikku kukileritittarneq. Taava sapaatip akunnera pingasukkaarlugit takkuttarnerit nalinginnaajartupallapput assut maani Sisimiuni aamma. Taava kukileritinnermi taakkunani imaassinnaagamik kukiit talliartorpallaarsinnaanngitsut, taava tallitinneqarsinnaapput aamma produktit atorlugit. Taava tassani periarfissarpassuupput assigiinngitsut. Kukikka qivialaarpakka. Bestilleringer. Heidi, illit zoneterapeutimi tassa taamatut suliaqartalerniarlutit ingerlaleravit, soorlu sumiiffissaqarniarneq tamakkua allallu qanoq issimappat, soorlu suliffigisassaq eqqarsaatigalugu inimmi atorfissaqartitsigutit ilaa? Taamaakkaluarpoq, kisianni massakkut ila aatsaat aallartittuullunga lokalimik angisuumik imaluunniit lokaliinnannguamik atussaguma aningaasarparuit atortussaavakka. Taavalu isertitakka killeqarlutik ulloq affaannaa massakkut ingerlatarigakku. Taava massakkut angerlarsimaffitsinni passussinik ingerlattarpara. Aamma naammagittaalliutaanikuunngilaq. Uanga nammineq toqqissisimaffinniippunga, atortussakkalu sumiittut nalunagit. Soorunami isertussakka toqqissisimavimminniinngitsut naluneq ajorpakka. Kisianni toqqissisimasumut isertinnissaa pingaartittarpara. Taava aamma ilaannikkut angerlarsimaffinnut aggersinnaasarpunga tassa priksera nassarlugu taava angerlarsimaffianni ornigullutit. Suu, ornigussinnaasarpunga taanna periarfissaatippara aamma. Tassa apeqqutaaginnarpoq saaffiginnittoq qanoq piumasaqarnersoq. Aamma makku pitsorlunnerulaannguit ammaffigivakka orneriaannaallugit. Tummeralimmiikkatta tummeqqakkoorsinnaanngitsut eqqarsaatigalugit ammaffigisorujussuuara taanna. Aamma eqqartornikuuagut qanoq maani lokalit amigaataatiginersut. Namminersulerniarluni lokalimi pissarsiorluni ajornarnermik. Ingammik qanoq, namminersartuulluni angisuujunngitsoq ilaa. Taakkua ajornartorujussuupput maani. Taava aallaqqaammut qanoq torraannarpoq immaqa nammineq angerlarsimaffinni periarfissaqaraanni googleresinnaalluni imaluunniit Heiditut passussisinnaalluni. Taamatut aamma uanga Heiditut aallartikkallarpunga anginerusumut pinnginninni. Heidi, aatsaannguaq oqaravit ulloq affaannaa ingerlakkallarlugu, soorunami immaqa suliassat amerliartorpata ulloq iliuutsoq atorlugu sulisinnaanngussaat, soorunami immaqa aamma taanna anguniagarivat imaluunniit? Suu, taanna anguniagarivara. Ulloq affaannaarneranut peqqutaaneruvoq ullaap tungaa matussuserusullugu, suliffeqarpunga allaffimmi. Taava saaffiginnittartut ualikkuunerusaramik asooreernerullu kingorna. Taavalu uanga ilaa nammineq inuuneqarpunga privatimik ilaqutaqarpunga, unnussuarmik sulisinnaanngilanga. Taamaattumik nujaleriffik-suulli aamma uagut atugassarititaasut tunniunniartariaqassuagut siunissami. Ullaap tungaani inissanik tunisisinnaalernissannut tassa piareersaruusaarpunga massakkut, makku immaqa pensionertut, ullaap tungaani anisinnaasut periarfissallit suliffimminni anisinnaasut tassunga inissittarsinnaagakkit. Kisiannili makku ualikkuunerusut piumanerusut amerlasoorujussuugamik. Taama eqqaalaarsinnaavara eqqaanngisara zoneterapiiginnaannginnami passussisarnikka. Massageianeruvoq aamma taanna, zoneterapiiminngaanniit inoqarnerujussuusarpunga massageianeq eqqarsaatigalugu. Linni, sumiiffissaqarniarneq qanoq issimava maanga peqqilluni? Ilungersunaqaaq. Qanormaa illumi ujarleerluni suna matoqqava, værkstedinngasumut atorpaa. Una Nukissiorfiit allaffikua pilerinaq, taava Nukissiorfiit attavigalugu naatuniniaqqusaanngilarput assigiinngitsorpassuit aporfippassuit. Taava unami halli, entreprenøri aperigaanni unami bygningisussava, 2 millioneqarpoq. 2 millioner. Taava kisianni saaffigineqarpunga imaattoq. Umiarsualerisartut, sarfalerisartut umiarsuarni, taavalu elektronikkikujussuarnik tunngasunik tuniniaasartunik værksted tuniniarusussinnaavaa generationsskifterluni, ataatsimiippugut, ingerlariaqqinniarsarivugut, utoqqalinikuugami taanna taava sulilu iperarusuppassinnagu taava uningatilaarpara værksteditaarnissanni, imaassinnaagami periarfissat takkuteriasaartut arlaanninngaanniit. Massakkut sullitagut tamarmik allamiikkamik. Værkstedeqartariaqannginnatta. Ingerlarujoorpugut biilitsinninngaanniit. Pisariaqartilerumaarparsi værkstedeqarnissarsi? Pisariaqartorujussuuvoq, immaqa aamma pausertarfeqanngilaq soorlu. Sumut tamaanga pauseriartartariaqarluni. Unnukkut nammineq allaffissorluni ulapinnartorujussuuvoq kisimiilluni. Imaattoq qilanaarpugut værkstedimi nassaarnissatsinni. Miina, ullut pingasut taamatut sammereerlugu ataatsimut isigalugu qanoq tunniussaqarpa namminersortutut ingerlaninni piumassusermik suli tunineqarpit? Assut ullut pingasuni sammisatsinni taakkunani assut motivationinnarpoq taavalu eqqarsaqqinnarluni ilumut namminersortut nunatsinni aamma amerlanerusinnaapput. Pissutigalugu aamma taamaasilluta amerlanerusut qanoq immitsinnut tapersersornerusinnaagatta taavalu kivitseqataanerusinnaalluta. Imaattut arrangement, ukua arrangementit amerlaneruppata aamma inuit motivationininnerusinnaagamik. Taamaammat inuusuttunulluunniit paasitikkusunnaqaaq imminut tatigalutik pikkorissutsit malillugit taakkua tusarnaarluarnissaq imminut taanna paasitikkusunnarsuarpoq. Taamaammat una Incubator Weekimi pissarsiagut amerlaqaat ullut pingasut ingerlanerani immersortinnarsuarpoq, qasunarpoq kisianni aamma soqutiginarsuarput. Qanorluunniit uanga nammineerlunga aamma iluaqutigisinnaavakka siunissami. Ullumi naammassigatta imaat amerlasooqarpoq. Sooruna meeqqat atuarfianni tamakku pineqarneq ajortut. Pingaartorujussuupput namminiilissagutta. Ila namminersulereernikuuvugut tamatta taakaniittut. Taava assaat torrak, taakku nalusimanngitsuugatsigit aallaqqaataani sumut ingerlarujussuarsimasinnaassagaluarpugut. Taavalu JJ misilittakkani tamaviisa oqaluttuaq sugaangami, taava qaammatit qassimaartarnerput. Taava ullormut qassimaartarnerput. Qulliit 20.000 ikkussuutereerpatit. Ilumut. Taava imaattoq, illit taava sapaatip akunnerani qimussertarpisi, taava silarluttarpoq. Taamatut qimussiussinikuuvoq. Pikkorissuarami JJ taavalu. Ai, torrak. Aatsaat taama torraatigisumik ilaaqataavunga, qanormaa misigisassarpassuit ataatsikkusukkaannaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Assorujuk uanga aamma ukutulli ukua tapersiinnassavakka ingasapput. Ullut pingasut takorloorsimanngilara taama pissarsiaqartigissallunga. Ila aallartissimasaq nammineq imminut ajukkunneq pigisimasarput soorlu katattuusillugu perrappugut. Nå, sapinngilanga, sapinngilagut taamatut. Taanna eqqarsartaaseq pigisorujussuuvoq uanngorlutigu ullumi anigunarpugut. Miinatulli oqarusussaanga inuusuttut periarfissanik ulikkaavippoq, nammineq imminut kisimi killilersortuuvugut periarfissanik tigooraannginnitsinnut. Matorparpassuaqarpoq. Matuammarutsigit takussuarput suna periarfissaanersoq. Taamaattumik inuusuttut kaammattorusunnarput. Pissinniaritsi ila taamatut. Soorunami ilinniagaqarnissaq pingaaruteqarpoq. Paasisimasaqarnissaq suliassanut soqutigisanut. Kisianni eqqarsaatit ingerlaartut taakkua pigiinnarnagit aamma misiliinissaq ulorianartuunngilaq. Misiliinngikkutta paasinavianngilarput ajortumik kukkusumilluunniit ingerlanerluta. Una ajorpat allat matuammassuarput, taava periarfissaq allanut nutaaq takkuttuaannassaaq. Taanna. Soorluuna aamma illit piumassusilitsilluarsimagunaraatit immaqa. Ilaana. Ilaana. Nangiarnerujorujussuaq piginikuuara sivisuumik. Taanna iparaqqallugu misigisimavunga. Iluaq. Ja. Linni assersuutigimmagit ima aatsaannguaq, nå, Berit qanoq amerlatigisut kussersimanerai kukilerunerummi tungaatigut aamma immaqa assersuuteqalaarsimassavaa. Qassinik kukilerisimanersut. Tassa ukiut arfineq-marluk ingerlanerani sunaaffa 160.000-eriarlunga kukinneq qalipaasimallunga. Mina aamma illit taamaalillutit immaqa piumassusinitsinneqarputit. Assorujussuaq. Taakku aqqusaarlugit. Assut ilumoortumik. Qutsavigaassi Mina Heilmann talerpiata tungaani, qiserliuvoq Lin Lennert, saamiata tungaanilu Heidi Ramsø. Qujanaq pulaarassi, ingerlalluarisi. Qujanaq.